Hello dear jirpo jirpi atum, pini abangke hadi isi manghu meme itum arong athak do pu ya he. Harlong lang do pu, harlong along lang do pabichom. Amat jonghe arni soso si hadi laso lang varphak seme di, laso lang si vangthudet titi lapen alang ta kak ke dover titi. Lasi laso adim nangpaklang ponpo. Non abangke netum dambomlo. Pu jo osa ta dolo. Lasi non abangke anpar hadi itum arong along sok haihui ta nangpaklang ponpo de non. Lapu area ar-e ke sok kemen la er hangkhung ke mendap o pu ya he. Anpar hala Ler Sengsang atum abangke kemen kalilang, nonsi athe dophro chola. Lahai kerot lo ya dohok ke. Anpar ha lahai atum kerot atum lo ya. Lapu abang netum hidi lo jo pu arvi nathu abangke. Tharve ta dopik pu ke. Tharve yanghong dopiklo. Anpar non netum karduning aso anglong jo ingtuipik an. Laso apar lo kedam-i. Lalo jo jirpo jirpi atum apor pute laso tharve ta dopik, tovar akung lo jo. Dak pu ke kangni adim lo. Anpar pu aphrang ong tharve do-onglo, tharve yangphong dopik an netum arong ke. Apor lo pute tharve ta cho-un-e, jangphong ta cho-un-elo. Amat lasi non dambomlo hala harlong lang do pu an hadi. Amat eho alam arjan abangke nanglang unbom. Karlu pangsenglo jo de, inglong karlu pangsenglo. Lapu ke tengki lo, Umru Langsun kedam atovar lo pu abangke jo, la step step dolo mati. Jo. Anpar ako ladak ko tharve dole lo ke jo. Anpar non ne bang school vang atum ta dopikpik pu pen nangsun o. Larsing asor tang ho. Harlong lang do asor dolo, Langmet. Kopine ne dopiklo pu pen ta nangkesunsun. Adap lote, lapen hithi arni ta lo. Nangkesun atum dopikpik. Durmi. Durmi arni. Amat lasi non abang ha harlong lang do arong lelo ta dak nangpaklang thupo. Anpar harlong lang do ta nangpaklang pon thupo. Abangke inglong karlu loklo, lak volo jo. Ivang sipsap ane dolo. Lapu aber abangke langroi dolo. Jo. Pini abangke ekeng pen lok si dam pi lo pu dam un an ho. Dam lapi pi lo. Si non dambomlo de. Jirpo jirpi atum. Namang tovar bengal hadi amat longchor along lang junpo ni pi jo. Laso lang lo junpo. Ui, ui. Jo chihu. Ka chelo jinglo. Jo. Jo pu abang ta. Non abang athak lo dam thupo. Inglong karlu ta. Jo ke kam le jirpo jirpi atum. Ining so lap. Non abang inglong song si do jirpo jirpi atum. Adim le chot lang he. Jo. La nempo haihui lo ho pu ta inglong lo jo. Pu pen jo itum abang e. Jo ho laso anglong aling masi vang. Dopiklo non kedam ning lapu lo jo itum e. Let's go. Labang chitim pakat adovai lo jo, jirpo jirpi atum. Angnim hedi. Citron la ason thot angnim lo jo. Para harlong abang full lo jo, non nangpaklangpo de. Non damlo nang de ho. Harlong lang do. Harlong athak si lang dokok ya de. Amat lasi non damlo nang. Nang arlu krak nang ho. Oi. Jok lang the. Jo. Lahenlo jo, jirpo jirpi atum. Harlong lang do puke. Dak ekai ta lang dolo, laso adim e. Let's go, adung anam pak. Kelang le thangta kalidet pusitame laso lang jonghe le arni sot sitame thepthe lapen alang si phak sitame chedokok titi, isi manghu meme arnam do dak ta. Anuttin ahem pusitame inglong saidelo pu aphi sai inglong, inglong muchet chet ahem si ingthir chet ason thekponlo. Non abangke harlong lang do langdam-et pen Langmet anatthu, inglong anatthu lo he kejui dam lapen pu sarpi sarbura arleng kesar atum pen ta chetong lok amat chingki ponbom dambom lasonsi inglong abirthe kejui. Amatsi lo jirpo jirpi atum. Inglong ko-an ekheng pen loksi kejui pini a-vlogs abangke. Amat lasi Kecho ahormu yo him dolo, pindi he ta dolo, lang dolo. Lasi alam arjan abang di la-an si nangpaklang thekchotlo. Dome thangme kardom. Thank you and love you.